Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Buşra Hamid bi we re me di koşeya zanyariyên veşartî. Û zanyariya îro li ser cejna Barabeytê ya ku birayê me yên Xiristiyan cejnê pê dikin. Wê bi me re bê Doktor George Heyan û mamosta Seîd Ebdulxenî wê li ser vê cejnê hinek zanyarî ji me re bidin xuyakirin kam bi hev re guhdar bibin. وهي بربيصة في عندنا مناسبة ب 15 أيار عيد عيد آه، مريم عذراء على الزرع تبارك الزرع لأنه أن تقريبا ل 15 ايار زرع اخضر عندنا كذا فمريم عذراء تبارك هذا الزرع وهي منطقه المالكيه منطقه زراعيه هي وخاصه مشهوره بزراعه القمح كل عام كل عام 15 ايار عندنا مناسبه يجتمع كل المسيحيين مو من المالكيه فقط او ديريك من كل مناطق المحافظه من تل تمر من قامشلي من حسكة يتجمعوا في هذا اليوم ويجري احتفال عظيم وتتم قداديس وصلوات والى اخره والناس يحتفلوا بهذه المناسبه. بعيد برابيصة يحتفلوا الناس يجتمعوا عائلات عائلات وينصبوا خيم وينصبوا كذا واحلى انواع الاطعمه بياخذوها معهم بهاليوم هي بيحتفلوا فيه وبعد الصلاه يعني طبعا بعد الصلاه إيه. في شيء خاص في هالمناسبه هي. Munaseba 15 Gulanê Eyarê Xiristiyanê diçin ziyareta Barabeytê ba gund dike bakurê Dêrkiye dêr jî tê de heye. Diçin Barabeytê dêra wêne li vê dê nizbet 15 Eyarê Meryem el Edra wê wê mentiqê de gotî tiberik heye navê kenîsekine kenîset Meryem el Edra. Kenîsa Barabeytê 15 Eyarê Eid Senabil e. Yani dexil simbil dê bê Eid Senabil. Ev Eid Senabil alem çin wê dua dikine ev simbil ehlî bê çinîn û bibe dexil bibe gelim alem bixwe û şe'b gelê me bixwe. Ji vê hatiye Eid Senabil. Wê munasebê çêkirina gelê me yê Xristiyan Diçin Îda Barabeytê ya Îda 15 Gulanê. Ji wê ji wê nuqtê hatiye belê. Xwedê nisbet Îda Barabeysê 15 Eyarê neşmêje. Ji eyamê Fransa û hir de ye. Bes eyamê Xristiyanê me hatin Fransa re hatin Dêrkê Dêrik ava kirin. Ji wê nuqteyê Barabeyte jî li wê dê Dêr tê de ava kirin. Ji wê hatiye li wê dê kirin 15 Eyarê munaseba 15 Eyarê wek dibêjî Meryem navê kirin Meryem el Edra Dêr bixwe ya Meryem el Edra û Barabeyt bixwe gotî gundekî yê Xristiyan tê de ava ava kiriye. Û kevn e, berabeyt jî kevn e, bes niyayamê Fransa hatiye avakirin, dêr hatiye avakirin, xiristiyanê me çin 15 eyarê cemî êwa zaroka ve, mezina ve, keçika ve diçin vê münaseba 15 eyarê xelê ve şevkî wê de radizin jî. Şevkî radizin e, wek dibêjin hem ziyara û hem seyran e û hem Munaseba dînî ye, hem jê keyf e û bihar e, taliya biharê ye û simbil jî gihaye, dexl jî gihaye pijaye, bêye simbil bero xêr e sal. Êdî hemî jî dewra tişta hene wezîr alem keyfa alemê lê ye ji wê kirine munaseba 15 eyarê. Navê Barabeyta navkê Siryanî ye. Ibn Ibn el-Beyt. Barabeyt Ibn el-Beyt kurê kurê malê navê jê hatiye. Û kenîsa Barabeyt ew jî qirnê çarê mîladî de hate çêkirin. Hate avakirin di 1600 sal tê heye teqrîben. Tevûya Dêrkî ve ev henê berê kenîse tê de ye û kevn e. Û piştî wê fetrek hatiye xirabiye û dîsa sala 57 de hatiye dîsa avakirin û paqijkirin û çêkirin taze çêkirine. Ev ziyareta henê ev kenîsa henê jî biya mezar û Muslimê henê Xwedê xêr binivîsê simbil pê cahiz biye û alem gotî xweşî derbas bê ev Muslimê henê û dua ji xwe re dikine. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya zanyariyên veşartî heta xeleka kadî hîn bimînin xêr û xweşiyê de.